Bonjour, on va calculer l'intégrale de 1 sur racine du 5 moins cos 6 du x. Sans utiliser la méthode de changement de variable ni intégration par partie. On a cosinus x est égal à cosinus 2 x multiplié par 2 qui est égal à cosinus x sur 2 cos x sur 2 moins sinus x sur 2 sinus pardon qui est égal à cosinus x sur 2 cosinus x sur 2 moins sinus x sur 2 multiplié par sinus x sur 2. Car cosinus 2x sur 2 c'est cosinus x sur 2 plus x sur 2. Cosinus a plus b est égal à cosinus a multiplié par cosinus b moins sinus a multiplié par sinus b. Qui est égal à cosinus au carré x sur 2 moins sinus au carré x sur 2. Pardon. Et comme cosinus carré x sur 2 plus sinus x carré sur 2 est égal à 1, alors sinus sinus carré x sur 2 est égal à 1 moins cosinus x sur 2. Pardon. On va remplacer sinus carré de x sur 2 ici par cette expression. Donc, cosinus x est égal à cosinus carré, pardon. Cosinus carré x sur 2 moins 1 moins cosinus carré x sur 2 qui est égal à cosinus carré x sur 2 moins 1 plus cosinus carré x sur 2. Cosinus carré x sur 2 plus cosinus x carré sur 2, c'est 2 cosinus x carré sur 2 moins 1. D'accord. Donc, cosinus x est égal à 2 cosinus carré x sur 2 moins 1. Et on a 1 sur cosinus x carré est égal. Le 1 du numérateur, on va le remplacer par l'expression cosinus x carré plus sinus x carré. Donc est égal cosinus x carré plus sinus x carré, le tout sur cosinus x carré, qui est égal cosinus x carré sur cosinus x carré plus sinus x carré sur cosinus x au carré qui est égal cosinus x carré sur 2 sur cosinus x carré plus x sur 2 est égal à 1 plus sinus x sur 2 sur cosinus pardon x sur 2 au carré a au carré sur b au carré est égal à a sur b au carré. Sinus x sur 2 sur cosinus x sur 2, c'est la tangente de x sur 2, pardon. C'est la tangente, donc est égal
1 plus tangente de x sur 2 au carré. On va remplacer. On a aussi d'où. Donc l'inverse de cosinus x au carré sur 2, c'est 1 plus tangente au carré x sur 2. Alors, cosinus x au carré, c'est l'inverse. D'où cosinus x au carré sur 2, c'est l'inverse de 1 sur tangente x sur 2. Voilà. Donc, dans cette expression, on va remplacer. On va revenir à notre intégrale. Donc, l'intégrale de 1 sur racine de 5 moins cosinus x du x, il est égal à l'intégrale de 1 sur racine de 5 moins cosinus c2 cosinus carré x sur 2 moins 1. Dans cette expression, on va enlever les parenthèses, donc on aura l'intégrale de 1 sur racine de 5 plus 1 moins 2 cosinus carré x sur 2 dit du x qui est égal. Maintenant, on va remplacer 2 cosinus carré x sur 2 par l'expression qu'on a ici. Donc, on aura, il est égal à 1 sur, pardon, racine de 5 plus 1 moins 2 facteurs de 1 sur 1 plus tangente carré x sur 2 du x. Voilà. Qui est égal on va réduire le même dénominateur, le dénominateur de 1 sur racine de 5 plus 1 moins 2 facteur de 1 sur 1 plus tangente carré, on va le rendre. Cette expression, on va réduire un dénominateur. Donc on obtient, on va réduire un dénominateur. Donc il est égal à l'intégrale de 1 sur racine de 5 plus 1 facteur de 1 plus tangente carré x sur 2 moins 2 le tout sur, pardon, 1 plus tangente carré x sur 2, pardon, tangente x carré sur 2. Donc il est égal, l'inverse de A sur B, c'est B sur A. Donc il est égal, 1 plus, il est égal à 1 plus tangente carré x sur 2 sur racine de 5 plus 1, facteur de 1 plus tangente carré x sur 2, moins 2, du x. Voilà. Qui est égal
à l'intégrale de 1 plus tangente carré x sur 2 sur, on va développer cette expression, racine du 5 plus 1 multiplié par 1, c'est racine du 5 plus 1 plus racine du 5 plus 1 facteur de 1 plus tangente x sur 2 moins 2 le tout du x qui est égal 1 moins 2, c'est moins 1. Donc il est égal à 1 plus tangente carré x sur 2 sur 1 moins 2, on a c'est moins 1. Racine de 5, moins 1, plus racine de 5 plus 1. Sur là, ne veut pas c'est racine de 5, pardon. Racine de 5 plus 1 multiplié par 1, c'est racine de 5 plus 1, plus racine de 5 plus 1 facteur de tangente, pardon, de tangente, carré x sur 2, moins 2. 1 moins 2, c'est moins 1. Donc il est égal à l'intégrale de 1 plus tangente carré de x sur 2 sur racine du 5 moins 1 plus racine du 5 plus 1 multiplié par tangente carré x sur 2 du x. Est égal, on va factoriser par racine du 5 sur racine du 5, pardon. Moins 1, intégrale de 1 plus tangente carré x sur 2, le tout sur, donc il nous reste ici 1 plus racine du 5 sur racine du 5 plus 1 sur racine du 5, tangente carré x sur 2 plus 1. Du x. Et si lorsqu'on factorise par racine du 5 moins 1, il nous reste 1 plus racine du 5 plus 1 sur racine du 5 moins 1, tangente carré du x sur 2. Donc il est égal à racine du 5 plus 1 sur racine du 5 moins 1, tangente carré, pardon, x sur 2. Voilà. Qu'on peut écrire, comment on peut écrire sur la forme, est égal à 1 sur racine du 5 moins 1, l'intégrale de 1 plus tangente carré x sur 2, le tout sur. Racine du 5 plus 1 est positif, racine du 5 moins 1 est positif, car racine du 5 est supérieur à 1. Donc on peut écrire sur la forme de racine du 5, racine de racine du 5 sur plus 1 sur racine du 5 moins 1, la racine, le tout au carré, le tout au carré, multiplié par. Tangente de x sur 2 au carré, donc c'est la racine de racine du 5 plus 1 sur racine du 5 moins 1 multiplié par tangente du x au carré, le tout au carré multiplié par tangente du x sur 2, le tout au carré a au carré multiplié par b au carré, c'est a b le tout au carré plus 1 du x. Donc, et comme la dérivée de la racine du 5 plus 1 sur la racine du 5 moins 1 tangente du x sur 2 prime est égale
racine de 5 plus 1 sur racine de 5 moins 1, plutôt racine, tangente, x sur 2, prime. Car racine de 5, racine de 5 plus 1 sur racine de 5 moins 1, est une constante. Donc il est égal la tangente de x sur 2. Si la dérivée de x sur 2, donc il est égal, pardon, à la racine de racine de 5 plus 1 sur racine de 5 moins 1. Pardon. Tangente x sur 2 prime multiplié par la dérivée de x sur 2. Donc il est égal à la racine du 5 plus 1 sur racine du 5, pardon, moins 1 multiplié par la dérivée de x sur 2, c'est 1 demi, multiplié par la dérivée de tangente, c'est 1 plus tangente carré de x sur 2, donc on aura x sur 2 ici. Donc, au numérateur, au numérateur, on va écrire l'expression 1 plus tangente x carré sur la forme de la dérivée. Donc, de l'intégrale de 1 sur racine du 5 moins cosinus du x est égal à 1 sur racine du 5 moins 1, l'intégrale de 1 plus tangente carré x sur 2 le plus sur racine du 5 plus 1 sur racine du 5 moins 1 plutôt racine tangente x au carré plus 1 dit du x est égal on va multiplier le numérateur et le dénominateur par son nombre donc on aura 1 sur racine du 5 moins 1 multiplié par 1 sur 2 racine 1 demi. Pardon, 1 demi multiplié par racine du 5 plus 1 sur racine du 5 moins 1 multiplié par l'intégrale de 1 demi racine du 5 plus 1 sur racine du 5 moins 1 multiplié par 1 plus tangente carré x sur 2 le tout sur racine du 5 plus 1 sur racine du 5 moins 1 le tout racine tangente x sur 2 plutôt au carré plus 1 du x. L'expression d'en haut, c'est cette expression. Donc il est égal à la dérivée. Donc il est égal. Ici nous avons 2 racine du 5. Donc si racine du 5 plus 1 est positif, racine du 5 moins 1 est positif, donc on peut simplifier l'expression. Donc on aura 1 sur racine de 5 moins 1 est positif. On peut l'écrire sous la forme de racine de 1 plus 5 multiplié par. Pardon. 1 sur. On voit. Nous avons racine de 5. Racine de 5 plus 1 sur. Pardon. Racine de racine de 5 plus 1 sur 2 racines de racine de 5 moins 1 multiplié par l'intégrale de racine de 5 plus 1 sur racine de 5 moins 1
la racine tangente x sur 2 prime du x sur racine du 5 plus 1 sur racine du 5 moins 1 vecteur racine tangente x sur 2 au carré plus 1. Donc l'expression donc est égale cette expression elle est de la forme u prime sur u, u au carré plus 1 avec u c'est une fonction continue donc c'est l'intérêt du arc tangent donc ici on va simplifier par racine de 5 moins 1 donc on aura elle est égale l'inverse de 1 demi sur 2 sur racine de racine de 5 moins 1 multiplié par racine de 5 plus 1 l'intégrale est de la forme u' sur o au carré plus 1 donc c'est arc tangente de racine de 5 plus 1 sur racine de 5 moins 1 de tangente du x de 2 prime du x qui est égal et c'est racine de 5 multiplié par racine de 5 moins 1 multiplié par racine de 5 plus 1 c'est 2 sur racine de 5 moins 1 multiplié par racine de 5 plus 1 le tout racine car les deux angles sont positifs. L'intégrale de f prime c'est f donc arc tangente de racine de 5 plus sur racine de 5 moins 1 le tout racine tangente x sur 2 plus une constante qui est égal l'intérieur de la racine nous avons a moins b facteur de a plus b c'est racine bon, qui est égal à 2 sur racine du 5 au carré moins 1 au carré la racine arc tangente de racine du 5 plus 1 sur racine du 5 moins 1 tangente x sur 2 plus c, où c est une constante réelle, c appartenant à r. Racine de 5 au carré, c'est 5. 1 au carré, c'est 1. 5 moins 1, c'est 4. Racine de 4, c'est 2. 2 sur 2 est égal à 1. Donc l'intégrale est égale, pardon. Non. On a racine du 5 au carré, c'est 5, moins 1 au carré, pardon. Moins 1 au carré, 1 au carré, pardon. Moins 1 au carré, 1 au carré est égal à 1, donc 5 moins 1, c'est 4, racine de 4, c'est 2, 2 sur 2 est égal à 1. Donc l'intégrale est égale à arc tangente de racine de 5 plus 1 sur racine de 5 moins 1 tangente du x sur 2 plus c avec sine constante réelle. Donc l'intégrale de 1 sur racine du 5 moins cos x du x est égal, pardon, est égal à arc tangente
18 rond. Deux. Racine du 5 plus 1. Sur racine du 5 moins 1. Tangente x sur 2. Plus c. Ou c est une constante. Rien. Voilà. Merci pour votre attention. À la prochaine.